Hi, today, 10th of July, overall I traveled to East Europe. I met many tourists from states of Canada or Australia. Of all travelers, most of them speak fluent English. Some of them from like France, Germany or Mexico, Colombia, some countries, but they speak really proper English. A fluent English with an American accent. I wish I could speak like one of them. In Bulgaria, in Sofia, again, first impression is the road is cracked and broken everywhere. I could see the hole on the street. Not only one, many holes on the street. So if you maybe the hole trick you. Bulgaria is much bigger than the. Bulgaria is much bigger than the other countries, Montenegro, Serbia, Kosovo. It looks same. Yeah. I mean the city layout and the building. I haven't seen new buildings around here. Again, another surprise is the central station of the Bulgaria, Sofia. Homeless people are just sleeping on the bench. There's no passengers. There's no passengers. No people walking on the street. Yes, now I go in the center of the Sofia. It's nothing. And still construction is going on downstairs. Road was clean around the center, especially public transportation, tram and the bus, public buses. Pretty much all. I was expecting like a big city, but not much. Bulgarian dance. Yeah, it's a yellow building. On the top is broken. You see, there's construction going on. So Tokyo, London, different. Yeah, it's like another planet. I miss Netherlands and Rotterdam. The city was way much cleaner and modern. Yeah, I understand people from around here, they wanna go, like, they want to live abroad. Totally understand. The map shows this is one of the main street, shopping street. Maybe time is 7 o'clock, that's why everything closed, but many people. If the economy is not strong, the economy activity, people need to stay home or people need to not spend much money. So try to like save their money in Japan as well. Maybe like in these 20 years, our salary just is reduced, so people try to not going out, I guess. So, and now I go in a major shopping street, so I'm going to taking this street back and forth. So maybe let's go. One of the ages soon coming up soon. So souvenir shop, forget. This side maybe toward to the central. I thought more modern. If we are not bikers, you can buy one of them like this. This is the main street of the Sofia. No people, not any fancy shops, buildings, clubs. Tile was tall. And then in front of me, like 7-8 people are just gambling the money on the street. Amazing. Yeah, ダメさん、もう話すことがない。一切話すことがない。英語で説明しても。ここ、ブルガリアの首都ソフィア、着いたんですけど、もう何もないですね。ね、国自体大きいし、地図で見たら街も。ソフィアの街も大きかってちょっと期待したんですけど、全く他の国と一緒、東ヨーロッパ一国にするわけじゃないですけど、
いやーこれひどいな、道路ガタガタやしビルボロボロやし、メインストリートも人いいんし、電車ボロボロ、バスボロボロ、ボロボロしか言うことないですけど、でブルガリアマジかよ、負けてるやん、セルビアとかアルバニア、何や、ブルガリア人にも会ったことあって、まあ、別に普通の国だと思ってたらこんなだかしいし、まあまあ分かるわな、ちょっとそのね、いや別に全員が全員じゃなかったですけどね、一番知ってた一人はなんかがめつい感じの意地汚い感じだった方やったんですけど、まあ、こんなとこでそういうこと言うもんじゃないですけど、人の性格なんて、でも、あ、納得した、なんか取られない、あ、取らないと取られるっていう感覚だね、まあここの国の人たち全員がそういうわけじゃないのは分かってるのとね、ここの中にいてて海外出てなかったらここの暮らしが普通と思って普通にね、そこの中で幸せを見つけて暮らしてるんで、そういう風に染まることは一切ないと思うんですけど、その辺が世界に出た時のギャップですね、あの経済格差を教えられた時のギャップで、日本人も重々そういうことあると思います。でもう悪口ですけどね、まあこういうこと言ってて日本人の悪口もいっぱい言われてていいと思うんで、まあか私個人の悪口も言われてていいと思うんで、道路ポコポコやから歩きにくいし、あとスーツケース持ってきたらもうダメですね、タクシー乗るかほんま超一流のホテル泊まらないとスーツケーススムースに運べないですね。散々悪口言ったんですけど、ブルガリアのいいところ、ご飯っていうかスナックをごちそうになってしまった、お金使えへんくて、あ、買い物をしようと思ったけどペイができんので待ってて、で諦めようと思って置いといて、横に避けてもらおうと思ったら後ろの人が買ってあげるよって言って一緒に買ってくれるっていうことがありましたね、このブルガリアで。なんとまあ親切な、まあね、よくあるって言えばよくあることなんですけど、本当にありがたい、なんかもうね、それを今度自分が何ができるやろうっていうのを考えながら、まあ、この旅をね過ごしていきたいと思います。こんだけ悪口言ったんですけどね、いやブルガリア人のいいところここでしたね、街のまた中心地のなんか休憩できるようなこういう待ち合わせ場所的な灯台のね下まで歩いてきたんですけど抜けられないっていうね、ここに入ったら一方通行かよみたいな、向こう側を渡れへんっていう、また難儀な、なんていうのこのガードレール、歩道用のガードレールが歩くところが途中で遮られてるっていうね、どうやって渡んねんみたいな、渡るとこないやん、全然バリアフリーじゃないっていう、でいいんですけどね、皆さん超えてるこれおばあちゃんとか車椅子の人とかどうすんのみたいな、道路こんな感じで割れてるんでね、もうメイン道路がおそらく一等地の建物なんですけど、こんな感じなんでね、ブルガリアのムサカが食べたいんですけどね、なんかポテトと、ね、ミンスとあのグリークムサカのなんか簡単版みたいな感じやと思うんですけど、やっぱヨーグルトも入ってるとか言ってたからちょっと気になる。さあメインストリート来ました、もう一個別のムサカないかな、ピザはもういいか、H&M もある、ちゃんとどんだけ失礼ね、ちゃんと、いやースカスカ、セブンオクロックでなんか食べたいの出してるお店ないんかね、いや、ムスリムの人もあんまいないですよね、あの他のところに比べて、もうトルコ横やのにあんま見かけないというだけで、そっちのそういう地域があるんかもわかんないんですけど、気になると、あと人があんまり楽しそうじゃない申し訳ないけど街歩いてて、うん、セルビアの方が街歩いてる人らみんな楽しそうにしてたんでね、でカフェ、こういうレストランのピザ屋が多いですね、まあ、パスタも出してるんですけど、あ、ちょっと土地くる、土産物屋もなかったら日本食屋も
日本食屋は またどっかにあるんでしょうけど、この人たちが寿司を食べる、ラーメンを食べるっていうのはもう遠い先の話っぽいです。この国にいたら使われてない噴水、町の中心地で噴水が稼働してないっていう。このね、メインストリートを一本横行ったら隠れ家的なね、ちょっとあるかと思うんですけど、ないんですよね。ああない。ビールやっぱこんな団地、ほぼ団地。ああ何も説明するところない。おおすげえ、うわーっていう感動がない。ローカルの人が行く安うまく食えたらいいみたいなところがないんでね、ほんまない。もうさっきの安バーガー、結局みんな食べてるこういうピザとかになるんでしょうけどね。晩ご飯安いんで 2.5 とかなんで、100円ぐらいなんでね。こっちも安いバーガー系のファーストフードのね、こういうのあるんですけど、売ってる人があんまり覇気がないのとね、やっぱあのコンテナの中あんま綺麗じゃないんですよね。で肉とかも焼かれてるし、あのでかいただ膨らんだだけのピザもあれで150円ぐらいすんでね。あと雨上がりやからなんですけど、この水たまりがね多いんですよね。道路の端っこ全部こうなってて、車通るためにビャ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 避けないと分かりそうになってます。